Non ilitum ingpu ponlonang, ilitum asar aphan si neli pangpu ponji aphan apor pilo. Kacharli Asong, 1986 pen aphi, 1987 aningkan 27 November, laso Dongkamukam along aphrang ke RKMS, RKMS dissolve det pen aphi KSA, Karbi Lo Kacharli Asong Inglongpho asymbol abang ke, laso Inglongpho asymbol along keklemdun an abang pu abang kedo. Mane ke politician man, mane abang ke doctor man, mane ke engineer man lo, mane ke SP man lo, SP man ta dolo, Monit Terang ta dolo, lapen ke non abang ke hala la Horen Tokbi ta dolo, lapen ke ako DC man lo, lapen ke MP man ke lake Amarsing Tisso lo, hala ke laso kachingrum la Inglongpho ako keseng thu, laso Inglongpho kache-en thu, laso Karbi Lo Kacharli Asong along keman cheng thu president, ad hoc committee ke Sarim Teron, lapen ke Edward Bey. Laso aphi Diphu rongsopi along full fledged committee nangseng, laso ke Amarsing Tisso lo president abang ke, lapen ke konchun abang ke, non ke alangli arnam plak-etlo, Karlitang Bhuban Chandra Ronghang. Alangtum si patir si bonsi, neli mata laso central committee along klemlo. Aphi abang ke neli sub central president manlo, lasi pini laso vangbom vangbom si abarim atum an klem abang pu abang atum an laso isi kachingrum amei ching kachetong chingki chethan nang mate an sanchor apet nang laso along si kachetong do. Kaprek asai angdeng kali dak ke. Pini mane aphan kasorsa, mane aphan kiputot. Laso ahut klem rapet. Jen ilitum la Inglongpho KSA along ke KASCOM, KANCHASCOM lapen KSA lo, lapen ke KARSA, Karbi Riso Dorbar. Klem rapet si Hemprek hang rapet. Halaso ta. Halaso penang, thunang, thunang, government si non ta. Laso KSA ke hang lo. Non ke TDP. Laso abarim aphan kachingrum amei kaprek kan. KSA unification aphan. Labang ke chingrum longte melo. Isivet si ke KSA abang ke. Sita neli puji abang ke. Badu a-KSA aron lo. Sita je jok a-political party abin cheplang ke nai. Jok a-political along dunde, political party along chepa dunde nai. Cherap rap lang. Laso lo pulote jok a-political party atum kechok kechokche kejong unji abang ke latum ke ardi abinat. Lasi neli puji abang kachingrum ahin abang ke neli ahin pen ke ning rong paklo, chingrum theklongte aso seme po. Karbi Lo Kacharli Asong jongsi isivet, klaivet, non ni pho asonsi theklong. Karbi kurpho angbong pen hala KSA ta pho dokok asonlo. Lasi klaivet dolo pulote neli abang ke ning arong lapen ke Karbi Anglong kesung, hui pen kechesong, Hemprek pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng ta. KSA atum ke langsung pho dokok mati. Lasi klaivet dolo pulote, isivet dolo pulote lasi jara asai angdeng ta chun. Abarim KSA amei pulo. Harsing ke 1971 ningkan pensi alangli Karbi Lo Kacharli Asong amei pu, TDP amei pu alangli ateng, kono ningkan throk alangli jari pon, halaso ke Bidya Sing Engleng konchun nanglo, lasi alangli non kedo kethak ahem ave pusi pu, lasi neli ahin pen contractor atum aphan choningri pi pen, chiklo jon non, chiklo jon thom phli bom bom, tak konje pen, ini pen. Tangte press media korte lapen ingjir aphan chorolo. Pini nelitum ladak alumni, KSA alumni meet pini pedoponlo. Peda Bajir Sikep Rai team pen. Bajir Sikep Rai team nelitum lama chingthurlo. Chingthurdet pen aphi baji 10 apor nelitum ako puthot chikimo program dengponlo. Lapen la lama kangthur abang neli methang chingthurpon. Lapen lama aphuthak neli hadak thanponlo. Hadak Inglongpho lapen hadak Morning Star mate adap. Achiturlongso, labangso symbol alam neli thanponlo. Lapen hala jitu lama along ketok, nelitum flag along jitu inglongpho, labang ke nelitum Karbi kurpho aphansi pulo. Lapen la Karbi kurpho atum setame hala Morning Star lake si, Achiturlongso di, adap Achiturlongso, kiturbong ason, kiturang ason, lapen angsong dokok ason thaksi. Itum Karbi Karbak atum setame, kurpho Karbi Karbak atum setame, itum setame, angsong kosonsi pele scheme, khei kosonsi itum kepaphrang pon thekji ma, khei atum kosonsi turi turbong kedo thekji ma, la kadokave symbol pensi hadak nelitum enlo, lapen halaso a-motto mata itum lo, khei ingthurlonang, longri peklarlonang. Lake nelitum Karbi Student Association a-motto lo. Lapen laso ateng pensi nelitum aphrang 1959 pen chenglok, neli methang 1989-90 ahut president manlo, lapen president manbom ahut setame labangso logo, lapen labangso alamthe pen ining bisi halaso ta klemlo, ning chibi si klemlo, lapen itum ahut penang an klem ponlonglo, 89-90 neli methang president dobom ahut, lapen aphi ako neli advisor hisap ta manlo, halabangso ta ningkan pho bak do, neli hadak 94-95 pen klemdunlo, lapen labangso Karbi Student Association inglongpho aphan chinghonpik, ning chingsampik, lapen hala kechengsi keseng atum Pratap Chandra Tokbi, lapen hala Gandhiram Timung atum keseng a-motto seta mepik, akemang ta mepik, khei kangthurji aphan, longri longpar peklarji aphan si nangtum mathalo, lapen alangtum Karbi Karbak atum aphan, kaprek akhei atum, kaprek adet atum, dak kache, alangtum aphan, mane keber thipji aning kehang, alangtum aphan, muthate dak Assam along kedo Assam atum ason athak kedodun nangji pura keber thipji aning kehang do. Itum alam ki pen, lapen itum alongle aphelang ahoi pen chenglok, lapen kaprek kaprek alam pen tame itum aphan keberji aphan ning hang. Seta Karbi Student Association since the inception kecheng ahut pen khei peklarlonang, longri peklarlonang pu, khei ingthurlonang, longri peklarlonang pu a-motto ensi, khei anujok ason plangsi, khei a-pillar ason mansi, khei aphan chesongpilo, khei aphan kam klempilo, education pen chenglok, lapen kaprek kaprek kesung keboi ahut setame, hemprek kehang ahut setame, lapen border issues setame, lapen kaprek kaprek language issues setame, nelitum KSA atum aphrang pen ta arjapthip, dothip, klemthip, lapen non pu-an ta nelitum klemthip, dothip lang. Lapen itum ex atum setame, nelitum non ta halabangso ahut keklem tekang akam, nelitum non ta halaso atengsi nelitum ta klemthip lang, dothip lang, lapen nelitum abang ke ex pu seta, KSA asong athak, nelitum ke student kalilo. Seta, nelitum non anta ining hanglang, nelitum a-vision dolang, nelitum aning kehang dolang, lapen keklemji aphan nelitum a-spirit dolang, nelitum a-zeal dolang, lapen nelitum klemponbomji lang. Lasi, pini ke nelitum la ex aro atum do-an pen kechengsi kachingrumlo, lake historic isi event asonsi pulo, kechengsi along seta, lapen ason thaksi nelitum aningkanvang seta, nelitum papedoji aphan nelitum bor-i pen klemji, lapen labangso ex nelitum non ni kep ingkoi pen aphi lote, nelitum isi amei nithuji, halabangso amei ahut, nelitum labangso KSA alumni mate KSA jitu ex atum isi a-forum, mate isi a-society, mate isi a-committee, nelitum chesengponji aphan nelitum chingvaiponji, lapen chingvai chingsai pen jongsi chekroi sarlo pute, nelitum isi full-fledged isi a-committee kesengponji aphan nelitum chesengpon do. Pini la KSA, ex KSA klem barim, KSA klem barim atum an kachingrum along an atum dolo lapen ke mama bisa ni sa person. Pini dak nelitum bang 300 so chot an bate tongji. Athe nelitum along ajahak kejapon atum, along kaprek kaprek atum, ajahak atum mane operation, mane keso, mane lapu lapen pen atum, penang atum nang non dikdetlo. Seta bang 350 an bang kedoji. Lapen ladak chetong an bang ke lake, kadokave ta kethe kere saidelo. Athe KSA along pulote lake, lo kecharli atum ke dundelo ke. Lo kecharli atum seta dolo. Dak kan, mane bi kepasang do, me pasang do, bi sona se higher secondary kepasang, matric kepasang atum si KSA along chingrum do. Lapen atum ke kethe kere saidelo apot, aphai le kom hek seta quality amonit atum saidelo. Kethe kere atum saidelo, expert atum saidelo. Ajat ahin same, athe ladak along mane business keklem do, mane politics keklem do, ko mane entrepreneur chongpu do. Lason thasi belek belek klemjam, damjam atum do. Sob atum ta methang methang mane self sufficient atum ke. Methang ma chedor chit, chedor plup, akorte lapen gear atum saidelo. Apotsi ladak ke sob leader atum saidelo, quality amonit atum saide si. Ong-edet seta mane quality amonit atum saide si kachetong. Lapen labangso amei along nelitum chorolo, ladak Autonomous Council CEM, Chief Executive Member, Doctor Tuliram Ronghang amethang mata dak Chief Guest sa vanglo, lapen ason thaksi, Madhuram Lekthe, alang sitame dak nelitum along vanglo, executive member of, lapen Johnny Timung MAC sitame dak nelitum along chetonglo, lapen aphrang ex mate abarim a-KSA atum non Ojit Timung ason, Sing Timung ason, songthaksi Sing Kro ason, songthaksi Harsing Ingti ason. Lake kesar halaso ahut 80s, 60s, 70s along, lake chejapor atum, 80s, 70s along chejapor atum a-leader saidelo, latum mata dopetlo. Te non laso aphrang chot atum sitame dak do-etlo. Lasi non so Tarjan Hanse ason thak, Deori Rongpi ason thak, laso thaksi dak Bijoy Bey ason thak, laso thaksi Bireswar lake methang convener lo, neli methang convener lo. Lasi ongdung quality kedo amonit atum ansi dak kachingrumlo pini abangke. Lapen lason thaksi kaprek ta chedon atum do, labangso amei ali raisa nangpidunji aphan pura nangchedon atum do, ladak Team Tiger chairman Donsing Ram sir methang ta do, pen Doctor Janta Pator sita do, lasonsi Chandra Timung ta do, so thaksi Bijoy Teron pu ta do, BJP pen, alangli ta chongdun, pen Mongol Hanse pu ta do, alang ta BJP a-party pen chongdun do. Lasi penang atum kan chongdun-etlo, pen kethek kere atum do-etlo dak. KSA unification aphuthak nanglitum ahin pen bisa. KSA unification aphuthak ke nelitum non a-process klem ponbomlo, lapen itum ningthelo, nelitum